Darobay aggin attiigana hani. Gelo metoy ba, metoy ba. Oh, sena, sena selelo, irota, sesau senai, sena senai, wayau gatai, wayau gatai. Giyode woykko Wolaytta giyode qoncciyabay aybeeshsha? Wolaytta wogaa giyoogee, wolayttabaa giyoogee, yedan woriyoogee qonccees, yettan kaa'iyoogee qonccees, oogata amaada bonchchiyoogee qonccees. Hajjisoo simme Yambule haya. Boossaa paajjena Yambule haya. Angato joore Yambule haya. Waamurambana Yambule haya. Uchuure ashke Yambule haya. Wojjuwa diqaasona Yambule haya. Baraata ure Yambule haya. Woguwa hayya giite haya. Laa hayse hayyo laa haatta haro haya. Laa demedanto haya. Laa cuunu addo haya. Cuuchcha mirgo haya. Goyyenna boora haya. Aatti waatto haya. Laa goshsha boora haya. Najjo keeda haya. Laa keenan wottiyo haya. Biso mashshaa haya. Laa mashshaa kessiya haya. Wankukuma haya. Zaalee oyddu balla haya. Ucay dooda dola haya. Maaleecho tulu dooda haya. Hayya hayya. Saro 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 ay male saro giidaagee Gondaliya YouTube chaanaaliya, Gondaliya YouTube chaanaaliya Wolaytta wogaa haydaa taarikiya salo gufantton sa'an micettan erissanawu qaaxxiidi diyogee erettees. Unddenna wodiyassi essida ha''i zaarettidi doommida Gondaliya YouTube chaanaaliya hagaappe sinttan dumma dumma makkisota inttekko gattiyogaa gidees. Hachchi isttotoo giidi woykko koyro kochchoro doommida essidosaappe Gondaliya YouTube chaanaaliyara tana Dinggato Cherinnetanne hegaadan qassi ta ooso miiriya Maammo Malaakuura gidiyogan simma makkisuwa doommida. Ay male saro zaaretuwankka hagee mayzza Wolaytta cenggurssaa gidida Gondaliya YouTube chaanaaliya, simi Gondaliya YouTube chaanaaliya hachchi ta ooso mire gidoogaadankka issi togiyogan hachchi dumma dumma makkisota ubba qassi imattaa gujjidi qantta wodiyassi qassi istiidiyo Tizu woykko Gipata wogaa maayo keettan beettettees. Ha''i inttena simi imattaara eretissana dumma dumma imattata shoobbi uttida keehippe Wolayttan erettida naa''u imattata shoobbida etaara gaytotettaa issippe oottana nunaara issippe gidite yaagoos. Ee sima beettiyosay qatoy Wolaytta Sooddo ambban Ligaabaappe zokko baggaara beettiya Tizu Dizaynere son de'eettees. Dumma dumma Wolaytta wogaa maayuwa dumma dumma qommuwan sikissidi maayanawu danddayeeta. Dumma sima miginjjissada sikkiyogan erettawus. Yiidi sikissanawu danddayeeta. Sinttaara Gifaataykka yiidi de'ees. Hayite geettees shoobbida makkisuwakko sittan biyaaggiyogaa gidees. Makkisuwa sima istta gidi doommana. Oychchi zaaruwa poliyogee de'ees. Dumma dumma oychchi zaaroti de'oosona. Wolayttan keehippe sima wogaa haydaa taarikiya ciimman eriya aayenttanne aawantta naa''akka demmida etikka oonee banttana odoosona. Eeno ha''i oychchi zaaruwakko inttena ekkada baana. Koyro imattay simi naa''u imattaa shoobbida hachchi wontta geluwan qonccissoogaattan ha''i issi imatteekko inttena ekkada baana iira inttena eretissana. Intte sunttaa oona gaanee? Tabaa Mooriyan Jolla. Eeno yiido allaanay aweeshsha? Allaanay heeray woykko manddaray aweeshsha? Wogato Amaado Kawo Koysha Kawo woradaa. Koysha. Kawo Koysha Wogato Amaado Koysha. Wogato Amaado Koysha olidi bayzzido gadaa oottidi kessido shoho yaagiyo Wogato Amaado biittaappe Wogato Amaado machchiya Laaroossiya Buta Bulkko Xolkka giyo gadaawaa machchiya Xaxxa Dinkkiya Uzullon Qaraaraa Malkkataa Buuchchaamon Gul''aa Muluwa Karaabiya Ildiiqon Kariya naagida Kalkkaayya Miixaa naagida Zabaynnan Tooraa kessiyagaa Baare Galggon Baattaa medhdhiyagaa Ambbichcho Wolun hachchi hachchi Manchchawaa Boole giyo kaassaa kaa'ido biitta. Eeno. Wogato Amaado Koyshappe Eeno, yaas. eeno taa gishshawu wozanappe galatays. Ayyanintta simi Wolayttan unddenna wogati doosona. Keehippe cora wogati doosona. Hegeeta kayan kayan inttena oychchana. Geelo inttiyo Wolaytta wogaa giyode woykko Wolaytta giyode qoncciyabay aybeeshsha? Wolaytta wogaa giyogee, wolayttabaa giyogee, yedan woriyogee qonccees, yettan kaa'iyogee qonccees, oogata amaada bonchchiyogee qonccees. Liyaame machchiya iida amba doore machchiya aggenna diiddo diqaaso machchiya dileeba hirbbaaye kachchaara machchiya ashkka katama warggu machchiya sendda hagaa malatiya asay sammara dagaaga machchiya dila kaassiyo wogay nu biittan kase de'ishin ha''i xayido gishshaassi taani Xoossi immido eraa na'a gidikkonne kase asay haasayidoogan gaazeexaykka nabbabbo beni axxiya wogaykka taakka hayqqikko xayana kase asay hayqqi meeshettiis. Nohe naa Garimaamo xomppiya poo'issaa zoriya haqqay naagin Garimaamo xomppee poo'in timirttee gelin araatay ceeqqiis woddenna liishoy too'enna maashoy abirgguwa wide. Ubbaas ixxida wogay poo'iisi shin beni asay hayqqidi wuridi taarikee wuriyo gishshaassi Xoossi immido eran gaazeexay nabbabandee biidabaa bonchchandee yaagiyoogee tana ufayssiin haasayana yaasu. Eno wozanappe galatays tuma yaynaas. Ha"i qassi Wolayttan dumma dumma simi hulluqettida woykko qosetti uttida wogati doosona. Yettaappe doommidi wogaa yettaappe doommidi gifaata yettaappe doommidi geelo Wolayttan yettati ay malatiyonaashsha? Ayba ayba yettati diyonaashsha? Qommoy qommoy simi Wolayttan ubbabaykka qommuwan qommuwan diyogee erettidaba woykko qoncce. Leemisuwaassi ekkikko zebbiyo wode, goyiyo wode, bul"iyo wode, harummiyo wode woykko dumma dumma yettati yedhettoosona. Hegeeta intte kayan kayan woykko qonccissiyakko. Hegee yettaykka attiichchidaagee yambbulle hayyangi hayyagiya uray diyakko ha"i ta 2 saate gidiya yettaa kessiyo leemisoy de'ishin ha"i yexxiya asi baynnaagee yettaa qommuwa ta odikko yambbulle hayyagiini kessin lo"eeshin hegaa waatanee ha"i ta kessiyo wode haray yambbulle hayyagin lo"eeshin waatanee? Eeno maaddanakka inttena. Ane yambbulle hayya intte giikko ta yexxiyo yettaa kessada bessana inttena. Doomekketi nuukka giigi uttida. Hajjisoo simme Yambbulle hayya. Boossaa paajjena Yambbulle hayya. Angato joore Yambbulle hayya. Waamurambana Yambbulle hayya. Uchuure ashke Yambbulle hayya. Wojjuwa diqaasona Yambbulle hayya. Baraata ure Yambbulle hayya. Woguwa borsamona Yambbulle hayya. Angato joore Yambbulle hayya. Hegee daro hegee kessikko wurssidi darosaa baanawu dees. Hegaa heezzaa Yambulliya kaassaa hagee simi Yambulliya yambulliya kaassaa. kaassaa hagee yambulliya kaassaa simi hara kaassati qa aybeeshsha? Hara kaassay qassi hayya giite laa hayse hayyo laa haatta haro laa demedanto laa cuunu addo cuuchcha mirggo goyenna boora aatti waatto laa goshsha boora najjo keeda laa keenan wottiyo biso mashshaa laa mashshaa kessiya wankukuma zaalee 4 balla ucay dooda dola laa maaleecho tulu dooda hayya hayya laa hayse hayyo laa haatta haro laa mure moqottay xeera mela laa mela garssan 4 cimaa laa cimaa laaliya konchche tamaa laa tamaa toyssiya halo haattaa laa haattaa ehiya naa keha darobay dees. Hegeekka biidi shambaraara hageekka simi keehippe lo"o. Geelo qassi gifaatakko biyode simi qalichcha hobbona hoy gin hooyye gin kaa'iyo kaassay dees. Qalichcha sabbiyo kaassay. Hegeeti ay malatiyonaashsha? Lekke holliyo ereessa ikka shin lekko dogiis asay. Lekke Darotoo ha'i wode leekkiya wudees. Shin leekkiyappe hara yettati baawe gifaatan. Baakko hombonna. Hayyanin. Baakko hombonna. Baakko hombonna. Badalay baqqido maldo. Baakko hombonna. Azinay yeddido sawo. Baakko hombonna. Baakko hombonna. Baakko hombonna. Baala adaare wonno. Baakko hombonna. Baakkuwa kessada kaa'a. Baakko hombonna. Azinay yeddido sawo. Baakko hombonna. Samaanay baynna machche. Baakko hombonna. Adullay baynna huuphe. Baakko hombonna. Hegeekka daro shin wode. Eno wozanappe galatida tuma inttena keehippe yaynida. Shaari kusheekka shamace giyogee baareechee hegelle giyogee. Wozanappe galatida ha'i qassi harakko bana. Simi Wolayttan ha'ikka qommuwan qommuwan dees. Banggaappe qommoy dees, uuttaappe qommoy dees. Simi qommoy baynnabay Wolayttan baa. Woga. Baa, baa, baa. Ane Wolayttan uuttaa qommuwakko biyode uuttay aappun qommuwappe dariya uuttati de'iyonaashsha? Uuttaan ciicee dees. Uuttaan peenoy Qoodan aappunaa gakkanee? Qoodan. Qoodan 80 gidiyagaa gakkees. Uuttaa qommo. Dukun 100 giin eriya keehi lulidaagee 100 gattees uuttaa qommuwa. Yaatiyode ha'i qommuwa odageeti. Ane hegaappe Coo amaridaageeta qonccissidi poxxidi kanttikko amaridaagaa poxxidi kanttikko gidees. Uuttan peloy qommo. Eno. Badaadee qommo. Ciicee qommo. Wossayfee qommo. Qarttay qommo. Hal"ay qommo. Gefeettanoy qommo. Qolxxoy qommo. Palaqee qommo. Yesha mazzee qommo. Godaree qommo. Qassi godare giido uuttan godariyankka issi godariya qommoy 2 shin issoy awu gidee? Hegee qommo giite. Ciicee qommo. Arkkee qommo. Zinkkee qommo. Cora qommoy dees giyoogaa. 80-ppe hegaappe bollay dees. Daro shi. 80-ppe dariya uuttaa qommoti Uuttaa de'oosona. qommoti de'oosona. Eno maldduwakko baana. Maldduwa qommuwakko baana. Maldduwa qommoy. Maldduwakko biyode ubba yettatikka doosona. Gaacciyode yexxiyodati hegeetuura gattidi intte qonccissiyo. Gaaccidi. Loomee lo'idi daana wogaamo maldduwa issippe maana yaagiyo maldduwa. Wogaamuwa. Gashiniyo xiikkee wogaamuwa. Eno. Loomee lo'idi daana leemaatiya woxaani moyshooriya masaa gaaccini taani qassi hegaa katti maana inkora giyode inkora qan wogaamuwa maldduwa erettaa solkkuwa issippe maana yaagiyoge dees. Maldduwan haruuzoy naata dichchees. Daliilee parssuwa gettees. Daliilee parssuwa gettees. Gamma. Hegaa yaateeti taani darobaa hegaa garaa naati simi. Eno wozanappe galatida ha'ikka yettaa wurssibookko. Issi yettay dees. Geelo asay gaxa gadiya zebbiiddi yexxiyo yettati de'oosona. Zebbiiddi yexxiyo yettati sheebuliya yettaa giyogeeta hassayetesh. Ay mala yettesh? Woygi yexxiyoshsha? Silaa oottiiddi. Silaa oottiiddi poora poora naatu darobay aggin attiiganaan. Geelo metoy ba. Metoy ba. Oo seenna seenna sellello dhiirota seesaw seenay seenna seenay waayaw qaxxay waayaw qaxxay yaagi yaagidi silaa. Ya.